RM Paraguay omog̃uahẽ ndéve tembiapo kuña Paraguái mbykymi. Ko árape ñañe'ẽta Jesús ha'eha mbo'ehára katupyry. Mateo cíncope he'i, Ohechávo Jesús hetaha umi ijatýva ojupi peteĩ mónte ru'ãme ha oñepyrũ ombo'e chupekuéra he'ívo, Ovy'a va'erã umi ohasa asýva, Ñandejára voi omoangapyhýta chupekuéra. Ovy'a va'erã umi ojejapo'ỹva, Ñandejára ome'ẽta chupekuéra yvy imba'etéerã. Ovy'a va'erã umi Ñandejára rembipotánte oipotáva ojehu, ha'e ome'ẽta chupekuéra opa mba'e oikotevẽva. Ovy'a va'erã umi oiporiahuverekóva hapichápe, Ñandejára oiporiahuverekóta chupekuéra. Ovy'a va'erã umi ipy'a potĩva, ha'ekuéra ohecháta Ñandejárape. Jesús ombo'e Ñandejára ohepyme'ẽtaha maymávape. Jesús ñanembo'e hekove rupive mba'éichapa ikatu javy'a ijehovasa reheve. Aníke jakyhyje jajapo hag̃ua Jesús rembipota. Ñandejára tanderovasa. Taupéicha.